Wajib tahu, ini dia 5 kebiasaan manusia yang bisa bikin kucing jadi sedih hilang hingga ilmu sakit loh. Pertama, tentunya. merokok di sekitar kucing. Asap Dari tembakau bawah juga mandi. berbahaya bagi kucing karena bisa beresiko tinggi mengidap kanker dan asma jika terus dikelilingi asap rokok. Kedua, meninggalkan kucing di dalam tempat yang gelap. Meski kucing bisa melihat dalam gelap, kucing yang ditinggalkan sendirian dalam kondisi gelap akan merasa terlantar. Ketiga, tidak membiarkan kucing bermain. Karena hal ini bisa menyebabkan kucing Nah, merasa ini stres. manfaatnya Keempat, memberi dong. makanan yang Makan tidak dong disukai kaki. kucing. Kucing dikenal suka pilih-pilih makanan. Makanya kita harus peka ketika memilih makanan buat kucing. Dan terakhir, lupa atau terlalu sering memandikan kucing. Kucing memang bisa membersihkan dirinya sendiri, tapi kamu juga harus rutin memandikannya setidaknya 2 minggu sekali untuk kesehatannya.